dom raja ni hula-hula nang raja ni akadonga sa paradaton. Ana nai naing boroha mahami tu pogo ni alaman bain godam dalani.
nami ma ulaunon ima ditortor suhut. Nian, molo diakka ulau paradeton, molo di bona pasukit, molo ditortor suhuton. Sa suhut do na magulahonon. Suhut do, alay boha dihamu suhut nami. Rek kamu jo hatamunat to. Molo di bona pasukit ulau non ala godang suhut doon tortor suhut sa suhut ma na magulahon. Ito, ana ni amang namaro nami, dinaong dos rohan nami, naing mulaw nami ima tortor nami yon. Adorang sohumulahok kami dobe, di ulaon tortor nami yon, hami songos suhut, parjulo ma alu-aluhon tu amatta debata nomor 2. Maulah tema marhite-hite anak na Tuhan nami Yesus Kristus itubus dohita sian saluhut akka parusauta bain alu-aluhom ma tu anak na Yesus Kristus. Dinaong ro disuruh amat tadi bata to dina tugarum na tinopana termasuk matu hamion ton di porbadia alu ton di porbadia. Di panik kopi ni alu ta ada ni amang namalo nami naing marulaw mahami o bohan no dina hurang lubi kami dina mangulahon ulaw non asa alu-aluhom ma tuak kamat taraja do tu situan matorok. Asa siajur mula-mula tu siajur mula toppa. Di batana so marmula di batado yang guna manoppa. Asa marmula gabe marmula horas bain godang mula-mulai. Maulah teman nga di beda manggodang mula-mulai. Se marmula daring gamma marmula perhorasa dihame wana disuhut. Anani naing ulahon nami ma ulahon ima di persari matuaon ni natuatuon. Dina hurang lubi kami. Dina law mangulahonon asa parjulo kami. Pasahaton sobba nami marhiti-hiti sobba nami. Asa tua matta raja dot akai natta soripada molo dina hurang lubi kami. Asa nenget mana sida manat na sida dinalaho maniroy mangapuli-apuli kami asa segala-gala si telu mardagul-dagul mulu adong na humurang na di pangulahonon nami di pertua ni nion inang namion asa mana marajay mangapuli-apul bain godang sopay marsopa marputar marputar iya Maulah tema di hamona malo nami nunga di beda manggodang sobay. Sayang dia matangi amat tadi bata. Do akamat teraja na dinalaho manangihon sobba nami. Alani iya mang namalo nami
ison numari di kami nunga dison na tua namion di boguni alamanon asa tung huliat tok kami panggabia parhorasan asa satu kami panggabia dok parhorasan ini marah hite godang dia ti bain godang dia ti
temadi hamu amang namalo nami. Sayanggia mamarhiti akka uning-uning ammi. Lihat mapanggabiani, lihat maparhorasani dihami. Alani sonari stokin nai hita naing marsiukan. Alay teknik na anon asa gaboy dapo sude nunga. Dangma alaho manungaing omma bonagordang. Omma bonagordang. Dangma sian si nomor 2, homa si nomor 2, masuk mahono di nomor siukani siu maparjoloon barjoson mulak ko tu tempat masuk maom muse asa ho anu muse di tempat. Dangma jadi sinabudari alani situasi tempat wabenon. Boydo kan alai ador song tusi. Diamu raja ni amang buru nami lain nami. Songonon. Mangelik mahami tu hamu raja ni amang buru. Molo pe hami perjulu jo hami kahula-hula marsiu-siukan. Asmaro hamu te anon dia non nami tu hamu tinggi. Waka raja ni amang buru. Ya. Namalo nami naik marsi horasan marsi syukam mahami dihami suhut namar hamarangi songoni na namarangi boru songoni namar simadua dohot namar hahadodi alani dihita saluhukna tangholan na simbolis malo si songonon siuk-siuk namar lapatan doi marhiti-hiti ka siuk-siuki molo adong jakka pakateon pangalahon yakka na arinang salpi dina horang sikop marhiti si tahun asa tasalpuhon saluhukna anggo hita jolma dang adong na simpurna saya adong do kakurangan marhiti siukta laos disodo hita marsi parsaoran dame namalo nami asa marsi siukat johami asa tungtangi amatta debata asa si boru puas mai si boru bakara marhite si nami ngodorong pek kemuruk nami puas mai jala dauma nang akamara bain gondang siu-siuki. Jadi nunga masih suka kita terlebih bima disuhut namar hamarangi dohot namar parumain marsi batua alai pesan pesas sianau tuhamuna dung sikop
annot tataruhon yon inat taon unang pitor mula bihamung ikot tapasikop nang satu tongan ibagas on ima pesak kuda pesan jadi lasongon ima kamang buru hami nung ngasikop marsiusyukan alani bodo adong nang sidohonomo bain amang buru do hami akaburu muna beri muna di bagasati kion rap dot hamu di bagasati mengadopi di permunting ni na tua-tua namion alani dia mau kerajaan nami tungpe haroro nami di bagasati kion olat tengah marsoba mahami tu hamu kerajaan nami raja ni hula-hula nami selasma rohamuna pasu-pasu muma tu hami saluhuna akka pino permonon di songonima di hamu par musik nami di bagasati kion nungabe di jauh hula-hula nami hami boruna nang songoni akaberena di bagasati kion naing manyan sobon nami akka rajani hula-hula nami margasi memora alani do amang pade nami bedang memanya godang nau bartusi Tema di nangro hamuna rajani abang buru nami na buru nami iboto nami lain nami nangakabere nami ibebere nami pasahaton sobbamutu hami rajani hula-hula muna nungatung masairas rohanami alani marhiti-hiti akka sobbamuna nau kujalo hami neng roma hami manabi-nabi hamu wakka buru nami na buru nami amang guru nami lain nami songonima nang akka bere nami amang namaro nami naing borohak mahami pasahaton sabi-sabi nami
tu raja ni amang buru nami boha asa wedek kami raja ni amang buru nami on baik coba godang persiarebu boido raja ya mirip-mirip tutu adung-adung ni partuai naking deh. dorang so tapasahat tu hasahatan dihamu kamang boru nami narong do peneng sidohonomu narong naik kusiponom putuson wah dong naik kusiponomu manang asa manang na husi ni mana husi ni nyon neng tangi honomu na pek kamu jadi mau lihat dia mau nak hulu-huluan nami hari kudo kaperibaku di son asa song man kawat kuhita molo hami ina si beno nami Tuhan mau nak hulu-huluan nami dus semaroh hate ala ni mamerek pertikian molo pendon tudongan ibagas sita pasahat tamu husi munai na semaroh hari sida gabi jala horas ala ni adorang suatu hasahatan dihamu syuhud dohonon nami boha alana sahma jabbar syuhud nah hudok disi molotong pedisan boy deui nong sahat boha dihita syuhud lasoni ma nang diboru alana adong dun non acara ni hamu buru nami ba molope andok ku pasahat tami jabbar boha kamang guru au sugarinan ya sigaga duh ton sonari do pasahaton nami tuhamuna tangi do alai lasmarohat boha lasmarohat ta
Omma jabar ni suhut alai molo pe di sa jolo muse nong sahak makan abay mat amang namalo nami satinahu ay tio binain tu panuhatan bay si tio laos apehon tu hasahatani ada dua dulu punguan karajanami punguan dison punguan bot niroha jadi asa patorangan naima tutu songot jujur ngoduni inong namion inong nani haulongan namion jadi ono inong namion naon pangguarmon opung leon boru si hotang ia dan dainangon tubuh matangal 24 Desember 1964 di huta sosor dolo Arya Boho dainang namion marhaum liyamma tu bapa nami nahinan tahun 1986 laos di basa-basa hote batado di nang namion onom danak tolu may bawa tolu boru di anak siak kangan ima ausad diri mangalak boru ni rajai boru nebaho siak kuta pariki ausad diri may laos di basa-basa hote batado di hami tolu danak siak kanga boru si nomor 2 dok si nomor tolu bawa iya si nomor 2 asirohani tuha bok kamu di bagas tangiang dang marhasohotan dope iya anak si nomor tolu tong dope dang marhasohotan alarong tutuka kendala jadi persongot jujur ngoluni inang namion namar marupuni opong leon boru si hotang ia danang namio tu tanggal 24 Desember 1964 di huta sosor dolo Arya Boho denang namion marhamulia matu bapa nami nahinan tahun 1986 laos di basa-basa debata dori denang namion onom danak tolu may bawa tolu boru di anak sadi di anak sakangan na mangalak boru ni rajai boru na ibaho siakuta fariki au sadiri may laos di basa-basa debata dori hami tolu danak siakanga boru nomor 2 bawa nomor tolu bawa ia yanakon ni denangos si nomor 2 mangidot kami asa totok rong rokakna tupu dia di denang namodang alana dang marha manguliat dope lima si nomor 2 suang songoni anak si nomor tolu tong dope dang marha sohotan ia anak siak kangan ia boru siak kangan tu anaknya dang boru raja nami manik laos di basa-basa debatado dinasida opa danak sada boru tolu bawa ia boru nomor 2 marhamulia ma tu anaknya yang boru nami raja sinaga laos di basa-basa debatado dinasida 2 danak sada may bawa sada boru ia boru nomor tolu marhamulia ma tu anaknya amang boru nami raja hutagalung laos di basa-basa debatado 5 danak tolu bawa tolu boru jadi pengumah hami sudah pinopar ni yang namion 24 talak dungi arang song nasalo iya burus nomor tolu bawa dua boru jadi pengumah hami sudah pinopar ni yang namion 24 talak dungi marujung ma denang namion di tanggal 27 Juli 2026 di hari Kamis marumur ma denang namion 62 tahun jadi songonima naboi di patol hasami songot jujur ngoduni inang namion molo tungadong akka utang ni inang namion radedo hami lao mabayar suang songoni akka singir ni denang namion tong dorade hami majalo suang songoni ma di akka kesalahan ni inang namion di tiki ngoluna masay godang do kana horang lobi maradopok kamu raja nami suang songoni akka dong asahuta nang akka liale molo tung adong piak kana sala di hanguluan na dujui totong ma di maapok kamu di bagas las niroha songoni mana bui terpasahat tami ba sibuk putih manate
neng Roma dongat tubuh nami asa songon na ni do ni na tua-tua di bagasan tikyon papad dohudulan dingding pangusadian dongat tubuh hanggi donga marsisukunan buru nagabe pangulayan neng Roma dongat tubuh nami dongan nami nalaw marsisukunan bayan panomonomuan ne. Sedang Las isomba si usuk nama teh. oh sambil mengaliat Sambil laus di soma marsisiukan Oh lo ayah kadon tabanda. Oh, gawe majalah horas. oh lo Do suroha. Gawe. Atong ambang parmusik nami. Asabay dabang majo liati. Asa Jalma, liap Roma hamu panggabe tuso. liap Roma barhorasan. hamu borui. Luboy ma di bonan suto. Romahamu tu soborui hata na madok toguin na ura ni bulu pay uhu bonani salaon togudo hita memang namardongat tubu alatong do hita sisa daulaon di partikiyanope di narohami pay dua ni suhut songok kita namardongat tubu dang pola gajang dohonon nami ang giya ma di ulaw sadarion tung denggamon saha tum nama ni puli asa denggan ulaonon jala dihamupe akka popparanni inang nasari matuon lam tugajang na murmuna na mula pihamutu pangaratuan muna totong marapota babagan alomak jala totong sehat maninggalhon hutat taon songonima hatasak kami molo sian raja marbulang asa urak ni hariara menna togu ni paraitaiton asa totong ma
horas jala tupahan ni Tuhan mahita poparan ni toga de bataraja si tokkama na panahi nahiton mauliate Tungdo songgok doroha. Songoni ma dihamuna lubum ma dianakon ni inang udon. Takas jalebi nege do ngatung liu jahamu nagabe paubatur. Alai buhabe no karwa. Om maharawan da jalan na terbaik di batu hatai tuna toras tahun. Alani dihamuna bona disuhut. Doholon nami doi sian donga tubuhmu asa marsi tukol kamu marsi aminak kamu songol lapak ni gaul alana nakarik hubege di jojur ngolu ni dainagon dua nai nasosohot alai pos dorha kutuhuang ya ala ho mana gawe siakagan unang gabe marsuang bain anggimon tu dia be mana bangalu-alu ang gosotu hobe ay mangolu damang manang dainang pos de perohan ni mana adong dala patorehon ni mana alani dihamu luboy ma ianak kon ni denagon molo tung ni nalamula pehamu totok kamu dos rohamu dinapawor hatto denagon luboy ma dihabak ka abang udaku nawar marangi sadaro hamu unang patungdal suluk diulaw bagak duksipul arong pakurangina alana ta ulaw pe ulaw ni ulaw sarimatuon dang alani nama doktor dang nama jalo pasu-pasu di satu atai do babuat sadeni roha alani pos dorohaku dihamuna saluhuna say tusadada mahamu sogod dayon ay unang berdua sogod day di bola so Anggia tu karena mangihuton sika ni na tulangon tarida kapas pasuni di bataja lota tugajang nama umur muna lain nami hula nami na poso di naso markasohotan ni di tangi tuat tamat tong katang yang ta situbi madapo akasiroka di todina marhiti haroro nami katulang adong dohu papunguhami sika ni laho madu paku ulota di bagas sadaron ala hubutami sada ulau do dia akan namar hula boro molo tuk songoni pianong karajanami naboi tarpatu pahami di sika ditupak nami di ulau tu sadarion las marohani bada mulas rohani todimu dohon nami asok padohan nama tuai asati tinatino pegolang pangarahuna oti susadia na hupa punguhami sia kami kaboru beremuna las rohani bada mutuat tama manggohi pasu-pasuna niuk bona ni suhut asabay maja musikna asaga bersadairina napura do sia toba hamin yang manotor alang-alang dari alay totor na bayan totor toba Iya.
Pai dua ini suhut. Siapa paran ni tua sogar. Hah? On ahdon. Dia tangod dope. Tangod serenai. Bunya tu di bawah muncul. Itu? Wah, sarang ado. Bah, ayaw tan dedo manang naisi. Olo. Alai dos marohate. Tapanak ko ojik, sada mapajaloan ni. Poparan ni tua sugar saha tu nahum di mana. Nima dia pasah tamu magotik. Nyon. Ay dia sedang nimu kasi. Ho. Olo. Nga? Ayo do. Bereng majusan. Bereng jo. Bunatud di. Ulan nami ima bolahan amak marga si hotang. Asa mangaradi marajay. Jala moluboy pangiduan nami. Sapar dalam marajay doho tulang tas tumorang ima tulang narobot. So nima pangiduan nami tuhamu hula-hula nami marga si hotang. Sa hutomu-tomu hami na sida di namar pugo ni alaman bay panomonomoni. Hula hula hula. Orang
bahul-bahul pacalongan. Pirma todimu namaramarangi do yana kamu jomu-jomu dalan ni pangasamu ta. Gabi Inam matulang. satami dia taran na bidangon pangalapas sahab sangat do tua huwa kami do harbuai pir madapotok kamu raja ni perburuan nawe tuk soni pe akalai na basa na boy tapatu pa ami aka Matutu. hulam-hulam dada tuis nami pasu-pasu na ami ma gokop pamu martongani jauh ima molo boras pir Gabi. alai nakin serong do na jua jolo mando hata do ina adong do ipatupak ka pariwa muson hasida mama katao boru nami Iya. tabayamu na ipapungumu no ti dang pola siya tao kudang Matutu. dang pola si pugiyon dono nami matuhamu pirma bokki baul-baul matong pacalongan tuk soni na ipapunguni akapariwa mo hami kaula-ula jomuk-jomuk matong dalan ni akapangamuhan hatai matutu. atataba hanggiku dong amar padan tabayamu atatau Obar di akka saluhuk na ulata sa daryon na manabay hata na uli na hata na dinggan talumobi di tulang mo marga si hotang dakulahula molo tulang dang boy gation molo hula-hula berapa kali dia nikah ido hula-hula na molo tulang dang boy alani pos roha nami tuamu akka mangburu nami ate di batama na mga pulihamu Matutu. siyan saluhut na nauli ka na dinggang dinarohami madapot to kamo. Dia ka boraspir na kaning nang nihatahon niya ka tulang mo. Di Matutu. ba tama tong namamasumaso? Asa pirma harato pining, gobus harato tubu. Pirma dihamu to di madingin. Di ba tama tong napaturek kadalan ni ngulung-ngulung. Matutu. Raja nemang buru, otik susadia. Boraspir na boy terpasatami tuhamak ka mang buru nami. Di batamatong namamasumaso asa titik ma siya pangi gulang bay pangarahu na tung songonipe boraspir na boy noaing terbaik kami narap saudura kami do tulang mo marga si hotang di bataman mangguhi aka pasupasuna imarahata siya kami paparan na puta si rajoluan talumoy paparan niyo po imanik matanari do lingga oras mauliate ma kataon tung pesoni perjongjong namin Hendra na boru wa para lo tulang. di huton na boruda Lo tulang. baik ibu silok kodok kurang Mau dah, terima tulang. kami pada nami asa marsa Iya. asa marsa larjo aka like kusimamoro godak salah hojo baju ai si bulu ni takas bai ai si bulu ni Ido. Iya. Dari
Huboto. Mangara di tada. Ma siap. Huboto kami tolu boru tolu anak. Ya, pajolo hamu. insya Allah. Sajolo. Anak tolu, boru tolu. Roh putusan. Roke namion. Oh. Makanya pasu-pasu tu julu nami. Baijo. Musik na bartusi. Iya. Puburu. Rotuson pahopu boru. Tubuni boru. Pahopu siap boru. Ido maksudna. Tubuni boru. Persangko mama. Mau siap boru. Rotuson. Ala. Nyandang nama rulupul. On pahopu mo. Doding masih si malungu totor may tuba. Salpo mana lungu serolas niya. Baijo. Tortor musik naringkasi. Iya. Lain. Petijo sa ujuzo. Nyon. Boru mo. Baik. Ay nga sudut-sudut dia. Si kami sotang. Pa. Kenapa so ini pa marlina? Nah ulo sa jurna. Ay dos sumarwa. Perhata siya non. Imara sa bagak. Bama pa din nami Iya. naringkasi. Ay manapol. Amang buruk ko. Katurunan hilap. Perlinggohan ni dadana mau jala partukon ni nama dua. Iya. Pinita ni ulau tahun sari matuon di Simamora Margana. Tu mana nomor sangap do boru nomor dua sudah masih Mamora jala maduma. Si monang-monang pak. Atai Jadi. pasu-pasu sada mata ta. Kada oke. Maulus. Gaya betul lah. Iya sahatanna tu sien ramazada. Tu popo pangwara mazada. Tu padapok mazada.
Oh, lo, roh, mangaraya di johamu tu son. Nai dok ni tulang teh. Pada apot baru nakingan tuan nak syakang ani do. Tu sedo. Sada pau pupangguari. Oh, ima. Songot Nabi. Itu alang dari saya tahu dulu tunjuk. iya, dapat ton. Maulia tema di hamu rajai raja si hotang. Di naong mangalian hata pasu Tuhan yaka pargelengomu. Sayang dia mak hata nauli hata nadinggan na pinasa mi. Saya peme itu persebuban nami tuak dia bara nami. Satu tuak ka erneng ro. Ya ka ulaw na lumehet. Boy sangat pangubinon nami. Marhiti-hiti. Ada naong di pasatamu pasu-pasu Tuhan mi. Neng romahami. Lahu pasahat ton soba nami Tuhamu rajai tulang nami sihotang nasonima do tulang nami marga situmorang. Jale itu akatulang na molo peholat tangam marsoba rohami. Lahu madapot to kamuna tung lasma rohamu. Mememido na hingotami akatulang na basa dang sudah pudung molo pedang sokok balia. Tung sesudah do pasahato sobaniop tu ula-ula molo pesi benon ni tangan na susadia alan marang na songol dia pe anonga di parron ami tinaro ma pasahato sobanami mo rasmaro mo so ni mate ngatulang Gali. amalo nami asalau kami madapot to raja ni tulang nami si hota Tatidang tasa. Unang songol anong lima do nang tulang nami stumorang asa tunggok pasu-pasu niya katulangon Tuhan maka pinopernon pain sobanagok. Iya. Orang kita. Soba tulis soba. Soba.
kapartikian katulang lawasa laos disodo patu pota tuhamu manang na di guari mar udah sadari hita molo iya oh itu oh lo buat tu sojo perjabaran kabe pasti perjabaran hotang osak pesat tamu nyodo iya mangihut tu boruna bere ibe berena unak pulik-pulik le omma tuamu tulang nami situmorang tulang na robot nah jadi nakiningan adong do di pajomuna dongamuna perpadamuna manik lingga matanari molo pesada hubek kami bohak karaja buah kamu tuh son taringot tu tulang ta si hotang ala nunga helek kami jalara dedo laos di bagas tikyoma sikka ni napanakukok kita tutonga di bagas ta laos di bagasan marpug di pugnya lamanomma lao rohita maddapoton tulang ta marga si hotang dan ngadu surata atong rohita tuson doa muna boruda monope ditongan ibu ni lamanon na boy pasahat tami sikka ni nah martongan ibagas rajai lasma rohani rajai manang lasongod dia pek karaja nami na boy ipatupan yon beremon alas son rajai ma songoni masih dohonon nami akatulang na basah pasahat ma iya ido olo dohok doida dohok do piringnya nah songoni ma siok oh lo tole iso do pehita iso jo hitam si bolong aha ya dang tor hita dang tor muda dengan atta coro na dong neng sirohonon tulang ta jemu akadala tu soni pe gatini deke pasaton nami tulangmu las marwamu martangi yang mamu tutuan asanggia marhiteo tababora anon iboto namion sudehamu diring-iring tuan nama persidekemu mertongani jabu gabe majalah horas pasatoku omma persidekke sian raja ne hula-hulata asatum sahat gabe sahat tu parhorasan bain hasahatan laos dapot tutus tiu-tiu aduh laos songonima nang akapariban nami alay mololoh dunungaing laos dipator berajai hamuna siat tulang ta na hugwari hami may ima tulang mangihut salimi pamupus nami marga manado bay panomonomon na ibasa bagag kutomotomuhan Majoro na rin natabo-daboy asa pasahat tami jo
O batarida horong ni roharabi na akat na mara busido to kagalang namin sa luna. Padamang masabat masatami perbibiro. Iya. Paritian nabi daw nakalaira, ito kanapor. Oh, lo tulak. Sa dok ni pas tu amma, wag kami di son parbuebir do manang eme naman ludu. Au Iya. sama dua na ito boron na sor eme naman ludu ma. Alay gor na pala salay. Di badomo parbuebir do eme naman ludu. Gabe tulak. Asa maludu ma di hamong. Akala siroha maludu akabisugon. Maludu ma di akaibason. Pasrohan nami, sonot na madua, parbebir, pirma bokki bahut pasarongan. Matutu. Pirma to di hamu salhu naka lain nami, akang baru nami, doju mada dan kapan amutan. Matutu. Utor cuma mang satu, Lo tulak. berarti ini ulong nami. Terdapat tema tulak. Jadi, Tangi perhatian di hitada, pasu-pasu, do perhatian di boda, Lo tulak. arong do kami. Oh ini tuh pera. Dos ruata taringot tu perbebir. Jadi songoni mak dihita manalu na adong taring di huton. Terlumobi boru be nang iwe bere. Tersongon na binabungun di tangan. Wahamu boru nami atau kamu. Kami mahoras. Jadi songoni mak raja nyawang boru. Gabe tulak. Nakaning songon parbopir na binon nya kau tiutin nya kana tulang muna halas sokau mai pirpaku bawal parsaroman. Lo tulak. Pirmato di salu na jauh madiaw pangomoan. Matutu. Molo tung songoni nakaning adong nabi Dia matulak. Aboy radio du teh. Ola nodoro na berjodoh jauh tapi kami tekang berubah. Lo tulak. Sadok asal ma perhatian di pasu-pasu hidup kang berubah. Gabe. Songot dia na penetupani hami kau udah sadok perhatian di pasu-pasu mata kong kemati. Gabe tulak. Nade ma. Oh 5 tubuh ni baru namyo. Ono. ma. Atap bisa ada. Sadabi ma. Sadabi. Somma. Tulu anak. Tulu boru. Rotus bain. Godang na mangalak pasu-pasu. Namang ihu mate. Lo tulak.
ono pian lain nami Olo. moruma lain ahinan Olo. na mga natabaru-baru di bagasikion. Olo tulah. 5 ma tu lain nami Roma lain nami do. Olo. Roh hamutusan. Olo nami. Asongon na siya mga tiyak kuwerik kalakon nila mga pasu-pasu sa katulang nami apalagi mana doon. Padyo na girang-girang na. Alangamar pahop penyon ko ni baru namion. Sana mapahop sian anak. Masuk matuso. Si Leon. Sana mapahop sian boru. Iya, persanggoman may persanggoman do tulang. Persanggoman may itu. Oh, berarti 2. Beka maju jolo na sida. Ratusan. Asa tung apiak kapasu-pasu nyo tu pahupunon. Bay ma gedang na tabu si tortoran niya kapahupunon. Tulang nami marhite-hite sobba nami alay tulang na basa wala pe hulak tangambar sobba di haroro nami so tungunang manarita dagingmu sonima nang parte diomu sonima sidohono nami Gabi oras. iya bama amang namalo nami alak kahula-hula nami ordo di kami huwa persihami songon di batana ni ida anani iya sabor hatami baijo Kuldang na sobba di bata.
dari nami mangido itu hamuna asa tujuan nariope lem tugomos nama tangani raja martang yang manangan ko kami akka atur ni napi nupusmon asa tujuan narion asa tabba manihamat to kagajang numur tabba nang akka pasarian dari nami marsoba to hamuna akka mememuna do kerajaan nami na dingotami nama dok tak sudah pun tang peso jadi balia tak sudah nang adat sanhai maka geleng muna nang pepa bareng nami na sosadia tusong ni matarabag kami lasma rohani rajai mardongan mauliate sini raja ta tulang pamubus sekalian boru doho bere pasama cabari tulang boru bere kabariban nami di dia bariban nami boru bere Dinalaw mangalian nakahatapaso. Molo pedi po kunyalaman nakatulang nagbeta pasikop. Songo sikka ni na hupanakok kami hamu tutongan ibagas nami las maro hamu tulang labasa. Songo ni maparijolo si doon. Mula tiyong bor. Perhat kita. Ay dia. Peroni niyo pahupumon las maro hamu na. Ang dia mamarhiti-hiti tangyang mutuakar ning ro. Dapot na niluan jupan ni jinalahan. Gabi akan na niulana sinur nang kapinahan na. Marhiti-hiti katulang. Diakarinom na lumehit do pijak kaulaon na naningro. Asa tumboy sangap pa mo benon ni nyon pahupumon beremon. Walaupun songono nakatulang na basa las maroha mo. Songoni masih dohonon nami. Mula tiyong baro. Naudok di jalo tulang majotong. Baru sa. Ngatung las roha nami. Iya. Umbana tahatay na bodari kami pe. Yesid roha nami ang baro. Iya na tahatay. Hura jumi kami doon. Gatini si lami tu iboto nami on. Oh nami on. Aturan na mo kan pinuk kana putta bara ma nakok do kami tu jawa. Itu tulang. Raja do kamu nakang baro. Raja ni akang baro. Alay ngadus ruatan na bodari di alaman sadok di bas-bas tu amma saya tu kagabi na tutong akan la saya lam torok pinapari nyo ni ko ni baro nami ni baro nami baro. Oh lo tulang. Jadi song ni matulang. Oh lo malaki. Gabi majalah horas. Kalau song ni. Ay buha adong sirohonon ni tulang. Dong moloon songono tulang na basada. Moloon buno muna doon. Ini hasahatan dohot di hinauli ni si tiyo-tiyoy. Sian hula-hula na marhamaranggi, lubang gaol, si hobbing, majutak, bako, dohot, si hotang.
lo tulang. Nunga di pasata yang moraspir. Oh, Tua tutu. mura jadi pemuron nami. Basang gia matutu asi rohani mata nomor 2 di Eh, bata. matutu. Tuzulan narion. Pirma to di muna salu na luzu menangkap pangawan. So kani mang berduko di mang. Mulai ate matutu di hamna raja ni hulolo nami salu nakasi matuan nami. Boros pir nang penasaham no tahay perkel lang mo nasi marana tu tata tutu sa di tangi homa tangi ang muna makamak karajay asa pir matutupok ki bahul bahul mapasalongan pir mato di nami salu na ka perkel lang muna luju-luju manang di hami ka pangomuan gabi maraja nami udah ti raja ma perjolo matong lubang gaul tangi hona tani raja hun sebetut tate isi di jauh terbang rade Melihat matutu tarok tutu hatta di bekas tikyon ala boydo dia daripada pamu ima ide nami son imanang tu aka bere nami saluhutna seng dia ma tujuan nyarion di pas-pas Tuhan hamuna lam tu dengan na aka dalan muna matutu lihat Tuhan akasilas ni roha tujuan nyarion di tikyon rohami sian hula-hula muna lubang gaon Allah sian seni rohata do di Tonggororaja itu tulang itu tolu main na ulos tolu mau ulos itu raja nami di bawah sesuatu pakadota tolu maulos Ida. sada mai tu berenami apala like kusino nomor 2 Allah tatangi hona tani sebetut Sadwana yang waruku kamu memakai si P2 ina muda itu isi DP hitana sodapotan ulus songonon asai sombe ta bersaturan berenami nang keluarga Sumamora tung peso non tibis nuluson sotunggayo manarita patodiam muna tung tibis peuluson saya pala mapinasu matutu pinadikon ni naboru namion songoni ma tu sude ma tung holakalo pene basatan tu sude maha muda botan matutu raja nami peta ma diamu pan musik nami nang pasaton ulus mami bain hamu ngazo amang musik na barto si Allah tulang. Sipaton nami ulos tolu ma. Allah raja nami. Sada ma tu anak di Gabi. sada ma tu boruna. Sada ma tu anak, sada tu boru. anak ni nangudo. Olo. Dari tu boru. Baru sanai ma tu berenami ma tu buni ikoto nami boru sama mora ima ilam. Semahami tu hopar kele kon nayon be kau ma nak musik na hopar tu sih.
mang bro. Oh, lo tuh lah. Di idos ni tahita. Oh, Di nang magkatahita mang bro. Sada mo tu ang bro nami opuci parpaji. Sama langsung ngamang udah. Molo na dua na mang bro. Tu pasa mato ang bro mana mang turhon. Gabi Pasa jalan mangarani horas. mang bro. Kani ngaka anak ni tuh undang-undang ngari subereng. Adong nosoro teh tubum. Abang udah. Adong doro teh tubum. Anak tadong roson. Adong doro roson anak teson. Oh, ladong. Tong Kang marus nitai hami di nalapasaton. Ulos pasu-pasu. Ulos parhitian ni tangyang nami tu akara jani perkelungan nami. Baik kau musik na partusi. dalam nami mangidu tuh hamuna. Asa tujuan nari petotong mamartang yang akarajai meredepok kami. Tutu hatta perdengkan basai. Asa dipudian ni inang nang jumolo marujung golon. Saya totong ma tu hatta nama ngaramuti hami akka pergilong muna. Di dia pi hami akka beremon marenganan. Di salani hita salut na suhut. Asa tabarade lakata laho marabotor raja ni ululata marsoba. Alani raja nami rade mahamuna saluhuna nang rumah hami. Gak memang baru. Abang permusik nami. Ulang rade maita. Nang robor hak mahami tong amadaboton hula-hula nami lahu marsoba tu rupan nasida. Atong pataru mahami permusik nami tu rupan nasida marhite-hite uning-uning ami. Daboton.
Hula-hula nami, si moto nami lupang gaul. Nyon nasida nyon. Laos na motor doho, paribatay buru doho bereni nasida. Napa dua ho si moto nami, si hopping. Si hopping, dapat to kamu na pergelengan nami. Si moto nami si hopping, laos be kamu lah ka jambar. Nyon nasida nyon. Si hopping. Dung ibu si moto nami si majuta dang rona keringate. Si moto nami bako. Las na motor doa kaburu bere. Nyon nasida. Dung ibu sahat. Si moto nami si hotang muse. Nyon namang bro nyon. Si hotang. Allah. Buha tulang. Si moto nami lubanggal ngasahat. Si hoping nga. Majuta ternami namar hulu leburu. Pasahak ma tu godang studio. Las buru mutu hasahatan nih. Hula persiap mana pe hula-hula nak majai. Naibaho, lubang gaul, si hotang, si hopping, lubang gaul, si laban, lubang gaul, naibaho, saragi, aritonang, Romamuna Raja Nami. Ain godang panomo-nomo nih. Marga Naibaho, imasongon hula-hula persiap sian pengulian ni. Iya. Pak. Om Maite. Nyon. Olo. Jadi songoni mah di hamu abang boru. Di haroronami di bagas tikion. Songon dia penak kaning paronami. Songon nak kabar spirne buan niaka. Banyaran nami mana doaka hanggi inata. Marbawai nama amang buru nami. Oh, betul lah. Tani boros firma yang sidongan nami. Firma poki baul-baul pasalongan. Saya firma diamu. Bertor dia muna salah. Jomu maka dalam ni pasalongan. Masuk tani boros fir. Naboy tarpasatami tuhamu raja ni amang buru nami. Gabe masalah waras. Adong siya lubang. Oh, adong manabay do petulang. Pasatay mah ton tuhamu tulang nami. Itu ang sibulon. Tulang taro si doh tulang ta si tohang do si bolon jadi do separoha moloyan nongan ima tulang mangihu manong guarna tulang asa tangihok kamu permi jada satabi amang baru muliate madi habu raja Nami Raja Simamora salang pamupus ni parumay munay iya
Satabi sangap ni ito ni Basipolo. Gabi tulang. Olo. Jadi artinya nakin napala so palaboy harwa hiramang boruniwa makatahon siya tahonon na. Jetumpe mula tulang na nagabi manabori ate las marohan. Gabi tulang. Amang ate. Gabi majalo horas jesong ni matutu sian hami margane baho terlumuwi pinopernya mang borunami namar hamaranggi. Tung songon ipenakin na boy pasat na sida. Songon boras pir. Sitaban ya kapasu-pasu siya namat tadi bata asa sono ko na matua asa pirin na poki bahul-bahul mapasalongan pir mato di muna saluhuna luju-luju manang pangomuan sa makartikyo no masitu hami tulang na marga Sibolon ditikyo roh hami amang baru saling tutur kita sa tabi raja nami roh hami di son ima tulang ni manang hula-hula ni nomor tubuh Sipolo manang na tulang ni Sipolo jadi di sok kami iriding do hami akamang baru tung songon ipe parjongjong nami balas marohamuna asang giat tangyang nami tu amat tadewata ditading-tading ni inat tamang nang berjoloon sayang giat matutua kasilas ni rohama tuari na mangihu cetung songon ope nabuh pasatay minakin songon boras pir nabuh buak kami asa sondron amat tua mang baru asa pir men napoki bahul-bahul mapasalongan pir matut dimuna saluhut na luju-luju manang pangumuan sinopo di masyak kami tulang ni marga na ibaho partiki sapir matut dinami marhite-hite di hatan yang itu ni madok asa pir mapok bahul-bahul mapasalongan pir matut dinami saluhuna jimuk-jimuk ma akka alan yak katulang dia kena manurusan ka udata ditaban yak ka hata di boras pir wah adong do pisah taong nomo jadi sudia roro nami di zon song kula-ula margane baho sesudo pakati tanah borngi do amang boru lo tulang di namar dia raja cuma songon hatani pasu-pasu manang ulus na siak kami hula-hula persiat ulang na dulu mak gabi tulang iya jadi songoni ma amang boru ba asal pasatani ulus nang pasaton nami ba asa perjolo asal lebih takas babon ma itu teh bapak raja mau late jadi soni mang boru ate lo tulang dari tol ulus lo sara hamu do mami aku mang naku isimat jalo lo justru hatta tulang upah-upuna masada malo masuk majet tok kamu nak pain godang si jalo pasu-pasu Ima perburon ni hula-hula ta magani baka dison. Ima na marsyala di na perdul manggulingari inang inatan na samuton. Di salani di ronami molopi ot susadia na buta patu hami. Di abuna parigan nami. Talungoy ma di parumeku nyong, balas maramu nate. Asa titik masih gokpa gunang-gunang parut na. Tuso atau sedia penabutar patu hami. Saya di pertama nang gol patusan. Mau lihat. Nasi kok tulang? Lo iya. Iya. Anong dope? Upasu nasihat tuhat tay. Say pape mai di sabubu nami. Tua dia bara nami. Asa tungang dia marhite-hite tu akar engro. Sahat di hami kapasu-pasu ni hamu tulang nami. Asa huboto hami dinalaho mabain na dinggan maradopok kamu akka hula-hula nami saluhna ngolope songone dia ka songna makamalatiko na pinasa buhat pasu-pasu ba mau lihat ma dohonon nami marhite-hite ka pasu-pasu na pinasa wakatulang nabasa naing rojo hami majamak ka pusu-pusufi marhite-hite ka soba nami ali manang nasongol dia penongan di parro nami
las marwa katulang na basado na tulang. So ni nang akabari bakwate. Majuju. Namaro nami. Asa huja mahami jok pasu-pasu nya katulakon na tulakon ba. Asa laos di pohol dan lok kami. Baik jogodang sobai. Ya, naibaho. Sekaligus doh boru bere. Naibaho. Jadi boru jadi songonon ima tu tulang nami ne baho ada nak kiningan adong do tulang
nih manang sian raja on nai guari mau dihami tulang mangihu guarna buat kamu sot si bolon dohot si tohang Ala, unang ada kena liwat, Ya. dah kamu anggur. si tohang Ala, puli-puli deh, dapat kamu. Di naong marsi tari parak kami, namar hula-hula, namar buru. iya Sasa na huli sa na dinggan. Baijo, hasatan si tio-tio. iya Dapat ton. Saya ada dua ton. Margota. Usah coba tanya orang sampai coba ulus saya. Wah, perubas Semua kami. dia ngair sikop. Ada di sepang ulan huriat tak? Tokin na yung, Allah, ipe mahami pe putih. Tang de besa haisan. Alay tong masabar Aku, ya? kalau dihitat ya kamang. Doa kain nang Aku ata waru aku ata. Tapi majolo di batangi yang mangan. Aku itu saja wae. Menyusul 500 cuci tangan. Betul je. Sian hula-hula nama jai doda. Silaban. Langro. Mula mau saya tu hula-hula nami lupang gaul. Tong mana pot lagi. Dung itu hula-hula naik baho. Naik baho. Tangga dong gitu. Hula-hula nami saragi. Saragi. Kami di son ima CU na dihuton di inang nata holongyon. Jadi songon di kami di CU orang do akaran dasar na patus betul nami tu inang udon. Ale mangido kami sautik ala kebetulan organisasi tak sian petrasa sidikalang berhalangan ro. Jadi harap dorone sida ro sederon alai alani ulun nadenggan na subuh di rona sida tuson. Tungpe di bulan naro di pasahat herada sosial sian petrasa ba ulima rohamuna mangido kami sian bulan suhut markas mamora ala adong do diikuti inang udon CU harak rohan nami ikon nabunya kamu dohot menguton ciwon soni ma pengiron nami je soni ma son roham yang kota CU na turut dalam berduka cita jadi di barjonjong nami, adong di bapung kami, sautik herata dan karang bunga nami yang terberduka cita kami itu inang udon. Otik dang siha tahun, gudang dang sepujion. Tung sono pinabu di pesat kami, siat tong-tongan ni ciu, selas marohamu nama cakon. Soni ma hata siak kami sian dongam ni inangon na seciu. Mendorong hata dongan ni inang nata holong yon, anggota lan sian na adong di hutagungon. Di siya kami tung songono penabu di haroro nami niya gudang dohami. Ale pada tikion akadong hangalan ulima rohamu teh ti bonasu nami. Jadi songoni do di hamuna pinoparni day nangon. Bolatung pe di bahasa tikion di hadiran nami na turut dohami berduka cita di bahasa tikion. Di namoru bilang-bilang nami siya na anggota lan siya na adong di hutagungon. Di dok bola siya kami rohani jol mamarsakap dalan na ala jauh bodo patutulakan. Uboto kami do dia karena salpui day nangon di bagas kapersahiton. Alay sa kapirohan nami do nari Kamis kebetulan melawatnya donya kami. Alay uboto kami kabar jam siang nga moding day nangon. Alay siya kami song opan kulun ni hapor siya muna siya kami dongan nalang siya mertangiang do kami turupan ibata. Ang giya ma, 17 pinaparinangon, dilaw diha mo sa dani roha, do dami na sumurong sa tuhat di bata. Ala di ba sa tikyon, tung songonok pa di haroro namin na turut tayong berduka cita, di ba sa tikyon, tangyang namin ma diha mo, ang giya ma, law mo dila tuhat tayo diha mo sa daw ni roha, do akahibason, do pasapasun na gudangi. Tung songonok pinabutar pa sa tamin non, di sa dani roha namin. Balatong pe, sian anggota lan siya nadong naturut kami songon segati kan sebunga si titi siapa golang-golang pangarauna tung songon iben nubu terpasat tame siya gudang mapina sudar kaninang dadak kaina amangda songon ima
si matuani boru dohot boru moloboi sahali masuk maknya si matuani boru dohot sude boru sian hasuhuton rupane na dihorong ni si matuani boru manik sinaga hutagalong baru dihorong ni boru nongan mangihuk mamuse tapu bolon si matupang si regar majorang si galingging pasaribu si aturi halawa padang munte bah enak ngerangay juwo nate oras sebenarnya yang baru marhitete nang marujungolu natoras nami di son. Jai sila ni dihamu hula-hula nami. Hami rosan si matuani boru. Ima marga mani. Iya. Jadi songonon peparo nami amang bapa hula-hula nami las marohamuna. Molohami daudo hutan nami. Kami marga mani tasan Flores dohani. Olo. Mapiga hali transi pamang. Olo. Jadi songonon peparo nami las marohamuna. Kabi Jadi na di boru. son nakingan marite angkin namion. Jadi rodo hami sautik son poan sautik songon pangurupi. Olo na boru. Nayala tuata naturas nami di son. Jadi otik godang naboi pasata mian non las marohamuna. Acim ba itu sira, tonggi ba itu gula. Gabi na boru. Padok ni na tua mama dokon, siditi masih gopa gulang-gulang paruna. Manang songon dia pian non bapa naturas nami. Naboi pasatami, songon tanda turut berduka cita di nama ialah tuata natoras namion las marohamuna. Songon ope paronami las marohamuna mau lihat mak siana. Gabi rajani nabur. Nami ima simatuani borumu sian boru si nomor 2 marga sinaga nasian samosir. Ima tutu amang boru. Las dorong rohanami natape hita tongon di partikyanon mangadobi hamaolon. Di persirangon ni natutuan lagi na golongan ni rohataon sa tonga-tongata. Alay menung songod dia pe di haroronami ma parowak kamu raja nami. Molo si bayanon ni tangad do. Dang natukdo pe nalahoboy bayanon nami mabayan sangap las rohamuna raja nami. Molo tung songono pe di haroronami no aing. Balas maro kamu ima na mga dopi hajagaron di partuaon ni na tua-tua namion siya tonga-tongani inganat taon sa tonga-tongani bagasta ang kia matutuk dia katarabul teruli las ni roha di budian ni na tua-tua namion dapat tami ma aka pasu-pasuna markite hon hamuna akarajani hula-hula nami nang di pasu-pasu tukata otik sesadian na boyu patu pahami hatani na tua-tua namadok dang sudat purung nang sosako jari barira walatung songod dia pe na boy na pinasa namen non nagabit siluan ni tangan nami na mangurupi raja ni hula-hula nami marga simamora lasma rohani rajai songonima na hatana jepet na boy kupasat tami di ulau tadi bartikyanon barang lebih menambai kita horas raja ni amang boru mau lihat ni boru siya marga hutagalu matutu jadi di sialani marujung oluma songoni na tua-tua anggia ma di saurmatua ni na tua-tua di bagasan partikyanon totong mah di bagasan tangyang nami amu rajani hula-hula nami totong mah hamu di bagasan ay paso saluna totong di pasu-pasu di batama hamu saluhuna raja nami rajani hula-hula hami di somma hami marga huta galung si matuani boru adong do udurdo hami sude saluhuna mau lepetung torok sopiga hami marbo habeno mah hamu raja nami rajani hula-hula
Alai diakuk ni songod dalan nami di papungu hami adong silas ni roha. Songod dalan nami manupaki hamu raja ni hula-hula nami. Maulo pitung sosadiay raja nami raja ni hula-hula. Anggia ma ditangyang muna tu hami akka buru munaon. Anggia tujulon narion na lobi siani na bui pasaton nami raja nami. Anggia ma tutu songno ni nama tua ma sidono nami titik dunia tinitik di na golang-golang do pangarahu na molo pitung sosadia na bui tarbek kami alai di batama totong nama masu-masu. Do boti mami raja nami maulana. Gabe majalah horas akar. songod dia pe dia kerajaan emang boru na boen non patu pahami tu hamu marhite-hite tangyang nami las rohamuna jaladang jo muna buat tamu jo rojo hamut sosalak boka tio pamui ya tu perjolo matu margamanik tu si matu ani boru nami na boru om mana boy upasahat tami songon laman-lamanmu asa gogoi masari boy patu fomu akan lehet tu hami hula-hulam dah songo boras pir nasi anak karaja ni hula-hulatta asa pir mapok ibahul bahul pasalongan pir matu dimutu akarengro jung ma akadala ni pangomoan karena somon amang ena buruk kuda ya do rajani amang boru nami masinaga nepur amang boru on menang nasong dia pe on unang nilainya alay bering ma jalo mapasu-pasu siya kami hula-hula do siyan akarajani hula-hulat tanak kiningan dinalah pas mengalian akka hata pasu-pasu
molope songonope na boy kupatupahami marhiti-hiti ak kapaso-paso ni hula-hulat day las marhamu amang borudok na boruda. Molope lang songon na dibagas rohami di pardonami hula-hulap marhiti-hiti permoding nion na tuwa-tuwa taon las marhamda asa gugoy masari dinalaho pi hotu badian pemabay lama-lama mo asa dengan pasariam mo jada adong lison akka boros pir martangiang mahamuna di taungan ija bagas muna asa di dia tuhatta jalan ke kapasariat tuana boruda aja ni amang boru namyon ala songoni manungai nyode nangona di guari sarimatua tatotong depe di bagasan iluhami molo pe marhite-hite akka pasu-pasu nami naing pasahaton nami turajan amang boru nami bae majo adungan-dung ni partuai kiwah.
dapat tentu hasahatan. Dongan sa STM, dongan sa huta, dongan sa paradaton. Laos songonima, dohot pemerintah setempat, raja huta, dohot raja nani dapot. Asa mangaradia mana sida, laos songonima, dohot akka raja ni parhubas. Songonima, Songoni pena tutu ni huta, raja huta, nang songoni salut na namar olongan, karena tutu raja naro, ate. Iya. Omar acara barpudi. Alani ulima rohata. Siapa nama? Oh, ala. Baru persahutau. Ni kan ingon? Ala. Jadi ada namang pada nami. Ada orang so pasuta mira pihak kata yang nauliak kena gani. Marmula gabi so marmula horas. Iya. Kalau makuling musik kontor amat do sudi. Dapat buruna anakna doa kepopuna marbuha bahenam mahamu jala binereng do inangon salireng naon ringkas do paradaton apalagi di huta kabuon manang di STEM manang di tunga sahuta sirohonon nami di tunga sahuta di son adong lupe na sumarsosotan di anak ni Dainangon. Di hamu di anak kon ni Dainangon apalagi sungo si Hendra. Bagas mapikiri dua angkim na sumarsosotan. Homa na dison sebagai tombak ujung dison. Bagas pikiri apalagi akka mangudam amak duam isot do sudenang. Jadi sidohron nami akka di donga sahuta dison ipapunguhami do dison lasni rohanami nalau mangurupi di hamu pakai hamu mai ibagak jala ima naboi ipapungami sadia godang na balas semaro hamu nama jaloi asimma tu sira tongki mai tu gula lasemar itu aku dihita terlalu binang dia tu di naboron ikon arong manyan makutonon mangalanjuton tang pola dohonokku ngayatu siamu jadi molotong songoni pe leku henra alana terus do makuton na boron di poparan yo pungta to gasi mamora boru bere do ibe bere adok anggaran dasar otik susadia lasma rohamu macalohonon ale siswi hataki ma pikiri da leku titina open na golang ngobang araw una tungotik sesadia sesu yang karena dasar nami do naboron setu hatta matotong namang goki akka pasu pasuna matutu naon holosada nama tubuna di huta ima helamu helana marga huta galung rabdo ibotomo do baka bere munai jadi natakasna yang gohak waris ni ito narong nipetotong dihamu dua nanya somar hasota sonari tortotudoi ala margati marsoring do akana masa lebe dohot las niroha kewajiban tu STEM ikon tutu pemuda dotong ala marsoring-soring do marjojor dia budo nama jaloi baik pe di lebe las niroha dohot dihawat niroha adong dong karatusi ate melotor hudok kami lepas mahamu dak suman ala dua na tanggungan nah jelas na anak sepudan manang nasakang pe isina tinggal di huta itu adalah tanggungan daripada STM ale marangkarat dia mangda kapatan na moloso di huta pe pangaratas sudi hamu hulon nilias sibagailung barita adong hawat niroha saurma tua orang tua ta dunang itu tanggung jawab Anda.
Ate, pangalia tu hita di si. Dak kolani dope, dia kau lopes tabe. Unang ala dong sidong diha mo gabi sidong sudi. Aka ale-ale, aka partodong pardonganon talumi persaw taon ate. Jadi tangyang nami madongani hamu. Ipas na di pangarato dapat pacarian. Jala pos rohan nami adong do geleng ni. Dainangon waing siuta galung. Gabi pos ni rohamu. Mangalihon do macalu adat. Nahobar di aka STMTYT. Jadi di bata masa-masa arung hupa punguhami. Hobar yang karena dasar tradision. Sian STM ni persaudata. Hatata doi. Jala tanggung jawab tadoi. Alani sekretaris merapaturakon. Manang napiga kakahita. Arung do dia paturang koko. Malihat ya mak. Jadi ditaringo pedu-peduman ni nion natoras menon. Natoras tahun noaing di patupai STM tado. Na tapi manang namana bay hamu alai tong do san STM na paborhaton ibana tu paradiso saliling ni liling na. Ate adong do patupai sani anggaran ni nion noaing salamanenta boras satu boras sakaka kita pitu 22 kakak moru hamu 2 bonan suhut dohot helam marga huta galung berarti 70 kakak hali satuba pitu kaleng boras me saat ison saluhuk nai alani dewa tama masuk-masuk di saluhuk na kanaula na di wagasat tikyon noaing jala tuhat tama masuk-masuk ngulumuna ipas na tinggal di huta oras na tinggal di pangaratoan dapot na niluluan jupang na ni jalahan marparabuhi mana ni ulan ni tangamu asadong pakyomu dia akan narikot di ngulumuna seganupari ni bain di surgo hasonangani memang ido na majuwon kan ido dang jolma ya di batado bain nama
perhelada di hurian non unang hasahewu. Iya, sadarkan diri. Oke, tunggu kamu mak. Soma Maya. Halo mak. Iya dong. Kenapa gue? Iya. Iya, gilir terus. Berkeliling bahita. On nama terakhir dah. Ulo sami magibers. Iya. Saha mutu hai mebonar siu. Dohnon nami mastong asa horbos ti kotanduk ti horbos sabang na walu. Parbutuha mangalini doy permata mangalu-alu. Di balian do manggagat di bara marangalu-alu. Di salua kahata naulah hata pasu-pasu na pinasa muna. Tungding gamay apon nami tutongan Ima tutu. Alan yakar janami itu orang nami adorang suatu hasatan rojo hamusyani berbeda. Olo. Dus maroha boha. Iya. Na parjulo na kaning tu arisan baru tu persahu tahun arisan ya tu persahu tahun baru persahu tahun iya baru na tu ni huta ya ina hujo wima ba hanang se ira janno awlo dang ningok be ado tuna tu ni huta na maringing Allah. Oke. Iya. Baru tu STM. Kalau mau nama, dia. Ada orang sesuatu pemerintah tu Raja Huta deh. Nah perjulura pasahajo tu panapor. Doh di Paktelung. Kalau di panapol alas dina manang. Iya, kalau jauh pengurus STM memang. Jalo. Hit aku jawab tadi. Allah hita dong nomor 1. Iya. Nunga bain si tio las padomu ma tua sahatan. Karelo telu. Oras. Nunga jongjok kami, nunga ritik kami di Bagasan Tikyon. Ala di pasikop ma, pangiduan nami itu amat tadi bata, asal laos di horas somma anon, laos di sima, nang bukau nami, aka tadi nami.
dibuat Tuhan mengusul pulang dari dulu. Buat iya. Alas Tuhan jadi semuanya ada di Sudi ruas ni huria makirim mak dia kalas ni roha di patongono di debata yang kanguluda seganu bahay. Alani tinitik na upa golang bay pangrahok na tung sumani pinang naguhin di lehon kuriata tuhang uwanan suuk namin debata mangguhi paswaso na pinasatu para dalu nito waraspir sian Korea ada bibi gabumo. Dosa dolma ikomate Namamulu ikomate asa tundinga musik. Namamulu ikomate asa tundinga. Jadi untuk berbakti jalai untuk olaki. Jadi untuk berbakti jalai untuk olaki. Asa subut bagi Tuhan sang abon naik. Asa subut bagi Tuhan sang abon naik. Marhite-hite goar ni debata ama goar ni rakna Tuhan Yesus Kristus goar ni todi perbadia amen ahudo haheo do hamoluan nina Tuhan Yesus na mangulu do ganuk na porsea di ahu adik pe mate ibana jalarang mate di ibana rodi salering ibelenga. Amin matang kadong asa posyaon atau dibata mabubah mabuhali kita ilalaho paporkatkan inana kahawalong yon inganan pasatok kinani wenetami siang buku parposalmen itu 100 ayat 15 parposalmen atau Mazmur itu 100 ayat 15 di doksono Argado di rohani Jehovah hamamate ni akka na niasian na Argado di rohani Jehovah hamamate ni akka na niasian na di masa amo kadongan di penubusion ni Tuhan Yesus Kristus dia akan porsea tentu mencoba zaman biasa kita bercaro kata melosonggok amatio di keluarga tadi lumur apalagi sama kadongan di bagasan okason waktu ini inata ngata adu pohon rumah salah natoras napakuli dito nga tumabo alam nga dimolo ang ata nahinap ama Mamor jadi kamu apa keluarga si Mamor so, keluarga ni inang baru si Kota na tapado po molo dia lah bata na oras lima baru mau kita akka papar kurang do akka yang akon anak korban ini namo di Paserata di Pangaraptoan di Paserata
Olo do bagi pakol roha mulak tuhuta. Anak-anak be nakos nika. Alai di kaingot tuhuta makadongan. Molotuk ko marutung kuluni inat tao. Songon akka anak ng Manjalo Aporsiao mana pangajaro na itong paring otono dari bata di kamusian inamon nang ma dokto kamu mulak ditikin pajupang doho haanggi di Bagason asa sude at kapapayan ni inangon na salao boy mulak mongulu buar nai hitung-hitungan ni keluarga mo. Doa sawa salawau tu Yesusku tu dada. Doa sawa salawau tu Yesusku tu dada. Ay maluto hakku madawoto de batangku madawoto de batang asa dilapung na. Saya diramoti Tuhan Dewata Maho Lauruar doa bongot olak nion rodi saliling ni liling. Amin. Sampai Marhiti Yesus anaknya. Ai padu alu marhiti Yesus anaknya kari Sabar dah, sok pindah kan. Ya, sabar dah. Kurang ini sini kalau kau badai lah non. Awas tu besar lah. Okey. Masuk ke jelai. Ya. Tarik tenaga baru kedua. Dah yuru. Olean. Tangga tangga dari mana lian? Bola ke bini. Nganong mangali kuru lagi sana. Tarik kamu udah si batu udah. Iya, tak balik emak kan udah atas. Ada bang. Nengek. Delma. Sel. Biar kami mau naik. Sonang mamodo. Nama radian sian ulau ni nani ulamu di hajal maaf. Nama radian sian ulau ni nani ulamu di hajal maaf. Jalan
Romuba buru si hotang siap tano do permula ni dagingmu mulak mai gabetano alai Tuhan debata naono paho dohot Tuhan Yesus Kristus na paluako sia dosa do to di perbadia na majuho Tuhan ngoluan naros na sora sudah ima mangaramoti orbuk makem pai maro ari parpudi amin Edo omu sepamata ko siadano manon suang mangulu bayanon ni Tuhaku haleluya haleluya suang mangulu bayanon ni Tuhaku haleluya haleluya asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata ama do parsauran ni todi parbadiai ma nama dongani ho amen tedehon amen amen Udah nggak siahin. Tadi kan